¿Qué tal amigos seguidores de pesca atunera? En este video les muestro cómo es que se miran 250 toneladas de atún aleta amarilla capturadas en la red de cerco. Cuéntame en un comentario qué piensas al respecto. ¿Te gustaría trabajar en un buque atunero? Una muy bonita pesca, ¿verdad? Gracias. A todos los seguidores de esta página, ayúdame compartiendo si te gustan nuestros videos.